Sichit sa cuntierra intre sa dirigèntzia de s'Arnas Brotzu e su personale sanitàriu. Sa rebellia de dutores, infermieris e OSS contra a sa tràmuda de unos cantos repartos de su Businco a su presìdiu de Ruga Peretti pro poder fàghere sos traballos de ammodernamentu de su blocu operatòriu de s'Oncològicu est petzi una de sas resones de su chertu in intro de s'azienda ospedaliera prus importante de s'ìsula, oje pronta a iscopiare. Dutores in trintzera contra a un'organizatzione noba de sos servìtzios chin turnos de guàrdia cumulativos intre dutores de ispecialidades diferentes e repartos, conditzione chi pro sos sindacaos at a custrìnghere sos matessi dutores a assìstere fintzas patzientes chin bisonzos chi non b'intran nudda chin sas cumpetèntzias issoro. E pro cussu sos dutores an imbiau un'intima a s'azienda e sun andaos a su Tribunale de Casteddu dae ube est partiu su provedimentu chi suspendet su pianu chi s'acatat in sa delìbera de su diretore generale de s'Arnas Brotzu, Agnese Foddis. E in sas dies coladas pròpiu Foddis at dinuntziau a sa Procura dechenobe operadores, intre dutores, infermieris e OSS, chi si sunt postos in maladia a pustis de s'aprovatzione de su pianu de riorganizatzione. Pro sa diretora est una situatzione chi ponet in perìculu sas curas. Iscritu in ruju, su colore de su sàmbene, duas manos insambentadas, in unu messàgiu chi paret una cundenna, ischimus ite azes fatu. Est chin custu post publicadu in sa pàgina Facebook Giustizia per Manuela Murgia chi sos familiares de sa pitzinna de seich'annos, acatada morta in su millenovichentosnovantaghimbe in su gorropu de Tuvixeddu in Casteddu, torran a si fàghere intèndere. No est una dinùntzia mera e sìnchera, est una decrarassione de gherra contra su mudore chi dae trint'annos acumpanzat custu casu. Unu mudore chi, iscriven, at bocau a pizu sa professone de sas dies coladas fachende intender boches chi crediabazes tutadas. Totu torrat a ruga Maglias, si leghet in su post. Non b'at nùmenes, ma si mentovat su locu chi, a intèndere chie connoschet sos fatos, at un'importàntzia fundamentale, arbeschende a su chimbe frevàriu de su millenovichentosnovantaghimbe, cando Manuela, essia dae domo, no est prus torrada. Su messàgiu est craru, chie ischit e non mutit nudda faghet parte de su ludru, ma su ludru s'assutat e si crepat e bocat a pizu totu. Non si niat chi non bos amus abisau. Un'apellu ma fintzas un'ultimatum, non balet a nudda a si cubare, ti cumbenit a narrer su chi as fatu innantis chi lu facat àtere. Su casu, archiviau a tempos de tando comente unu suicìdiu, l'at torrau a aperrer sa Procura de Casteddu chin s'ipòtesi de omicìdiu. Unu parre mèdicu legale nobu, a firma de Roberto Demontis, at afirmau chi Manuela non si ch'est ghetada, ma innantis l'an investia e a pustis che l'an ghetada dae su trèmene. A sustentu de custu parre, in sas ùrtimas chidas est essia a campu chi sa zòvana at àpiu unu raportu sessuale violentu prima de mòrrere. Sa beste chi juchiat, sa die chi est morta, acatada a pustis de trint'annos, la sun analizande in chirca de tratas de DNA. In s'ìnteri sa famìllia est sichinde a apretare chie ischit carchi cosa a faeddare. Est in pessu cumintzau su fine chida de Pasca e s'aeroporto de Casteddu, comente prevìdiu in sas dies coladas, est diventau un'iscalu internatzionale. A dispetu de s'abba de custas dies e su tempus chentza istàsia de custu ponte de Pasca, chi medas an a trantzire fintzas a su bintichimbe, sun mizas sos turistas chi an isseperau sa Sardigna pro si colare custas pacas dies de fèrias. Pro s'iscalu de Su Masu est sa prima prova vera de s'istajone, Su primu fine chida chin nùmeros a sa moda istiu, cumintzau a manera uficiale su trinta de martu e chi diat parrer menzus de sos àteros. In sas partèntzias fileras de viazadores chin sas valìgias sun isetande sos bolos issoro. In su matessi tempus chentinas de turistas sun aterrande, chie acatat sos familiares isetandelu, Àteros arribbaos dae Cànada, Giapone, Siviglia, Polònia, Londra sunt prontos a vìvere sa Sardigna bestia chin sos colores de su beranu. S'ìsula est rispondende bene, istruturas prontas, agriturismos prenos, un'oferta turìstica chi s'iscalu de Casteddu cheret ismanniare e paret chi bi siat sa possibilidade de unu bolu Casteddu-New York. Sos imprendidores de su territòriu si cunfrontan chin modellos natzionales de primore in mèritu a su ruolu de sas impresas locales in s'isvilupu de sos territòrios perifèricos, cunsiderande sos mezos chi dat s'economia e sa connoschèntzia. Eris in sa Càmera de Cummèrciu de Nùgoro an fatu un'addòbiu in s'àmbitu de su progetu Rete, promòviu dae su Ministeru de s'Isport e sos Zòvanos in collaboratzione chin Invitalia, Protagonista s'economia de sa connoschèntzia. Nùgoro est istada sa prima tzitade in Itàlia a apèrrere in su duamiza e bintitres unu de sos dòichi centros natzionales de su progetu Rete pro acumpanzare sos zòvanos chi cherent fàghere sos imprendidores in s'aviu de su progetu issoro. Prus de battoschentochimbanta initziativas aprovadas in su prim'annu, su dòpiu in su duamiza e bintibator e su duamiza e bintichimbe at a bìdere s'apertura de àteros puntos informativos in Sardigna. Ca su benidore faghet a tìmere cando unu est a sa sola, ma diventat territòriu de conchista cando si faghet rete. Tàtari si cunfirmat de sas pejus tzitades de Sardigna pro sa pinnica isseperada e pro chircare de mudare passu su Comune at detzisu de torrare a picare in manos su sistema de pinnica pro aumentare sa percentuale de su sessantachimbe pro chentu prevìdia dae sa normativa, mezorare su decoru urbanu e picare sas premialidades prevìdias pro sos comunes prus virtudosos. Pro arribbare a s'obietivu, dae prima die de làmpadas b'an a èssere novas de importu. Intre sas misuras principales, sa pinnica isseperada fata fintzas in àteros bichinados a làcana chin cussos zai servios, Un'istrategia chi punnat a responsabilizare sos utentes e a pustis de su primu tempus de tolleràntzia at a intrare in vigèntzia unu sistema santzionatòriu nou, chimbanta euro pro cada violatzione de sas règulas. Unu viazu in Itàlia chin chentuesete tapos est s'initziativa de una marca istòrica de sutzu de frùtora de interesse natzionale chi pro festare custu reconnoschimentu at detzisu de rèndere onore a s'Itàlia chin unos cantos monumentos istòricos artìsticos de sos prus famados, unu pro cada capuluogu italianu dae nord a sud, colorados icònicos pro contare sos piessinnos de cada unu. E tando s'andat dae su Tèmpiu de sa Cuncòrdia de Agrigento a su Casteddu Isvevu Normannu de Bari, dae su Monumentu a su Marineri de Taranto a su Palatu de sos Papas in Viterbo. In Sardigna s'andat dae su Bastione de San Remy de Casteddu a sa Turre de Marianu in Aristanis, dae sa Sea de Santu Nicola in su capoluogu turritanu a su Nurache Genna Maria in su Sud Sardigna. Pro Nùgoro an isseperadu unu monumentu naturale chi s'acatat in su Monte Ortobene, in localidade Sedda Ortai, sa domo in sa roca, chi sos nugoresos li nana sa conca, una gruta in su granitu, unu locu sìmbulu de su monte, dae semper trabicadu dae s'òmine, amparu pro sos crapajos, galu oje abitadu dae sa famìllia Salvietti chi rinnovat, gai comente in passadu, s'acasazu chi dae semper s'est connotu. Una bella sorpresa pro sos nugoresos chi mancari s'isetaban de bier in su tapu su Redentore, sa Sea de Santa Maria o sa Crèsia de sas Gràssias Betzas. Unu reconnoschimentu imbetzes a unu locu chi ammentat sos contos de fochile, sas paristòrias chi galu oje si contan supra su Monte Ortobene, chi est una meta turìstica ispantosa e su locu de s'ànima pro sos nugoresos.